والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان رمضان. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير البريات نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم إلى يوم الدين. أما بعد، ولا نتكلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا، فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة، قالت يا ليتني مت، يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني، قد جعل ربك تحتك سريا، وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. بسم الله الرحمن الرحيم. Yɛltɔɣa maa ti kana ti paai ga Anana Mariam mini malaika yɛltɔɣa. Malaika daa paagi o sani na nti yɛl o yɛltɔɣa. Ka Nana Mariam suhu saɣim ka tɛhi yɛltɔɣ shɛŋa la. Ka Naawuni lee, malaika lee yɛl o, O lee yɛli kpiɔŋ maa ti sa ka ti dɔnila o ni yɛli shɛli polo, فحملته فانتبذت به مكانا. انتهى الحوار بين الروح الأمين ومريم العذراء. Ni kpiɔŋ maa ni bɛ yɛltɔɣa ni tam maa, ŋun yɛli o ka Nana Mariam gba yɛli ŋɔ, A yɛli ni nyɛ bia so din ka sifa din ka bia maa lee yɛn niŋ niŋ lee kpɛm ni ŋɔ. Sifa din ka o yɛn niŋ kpɛm ni ŋɔ, niŋ kpɛm ni ŋɔ. Ka m pa m pa dii zaɣ yoli ni pa zaɣ ŋɔ ka wuli n ka n ka m ba n ka yidana. Di so bi shihi ma, m mi pa jaɣimolo. O bi ku bia ti o niŋ kpɛm niŋgbuna. To, yɛtɔɣa maa sa kana ti paai shɛli polo m-bala, din ka ti yɛn kpuɣi din pa di zuɣu ŋɔ. To bɛ ni sa yɛli tab yɛtɔɣa naa, Naana Mariam yɛl o dini, Malaika yɛli ya, Naana Mariam gba yɛl o dini, wula ka di yɛn niŋ ti o niŋ lala? Ka Naawuni lee yɛri ti Qur'aan ŋɔ puuni, Di yɛtɔɣa maa ni tɔɣisi naa maa zaa, ŋɔ pun yɛli ni o maa ŋun di bi tooi Naawuni Duuma Naawuni sani, Naawuni ŋuna Rahmana n-nyɛ o, o ku bɔri shɛli kam ni di niŋ di yɛn niŋmi. Di nimaani maa ka di kpuɣi shɛba maa ni Mariam so ŋun nyɛ zaɣ zaɣinli, o bi mi doo. Zaɣ zaɣinli n-nyɛ o bi mi doo, o mi nyɛla ŋun jɛmdi n Duuma Naawuni ka zɔri Naawuni pam. O ni kul yiɣisi maa na, Naawuni ni kul zaŋ o bahina shɛm maa, o kul nyɛla ŋun gbibi Naawuni. Dinzuɣu o mini doo ni yɛli yɛtɔɣa naa zaa ha, ka o mali lab o Duuma Naawuni sani ka chɛ Mariam. Ka Mariam o kul yɛli yɛtɔɣa maa zaa ti naa maa zaa, Mariam ŋuna di pun kpi. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. To, di saha maa tuuma ka ti pun tɔɣisi ŋɔ mini malaika Jibrilu yɛtɔɣa. To, ka afa so, afa nim lee baŋdiba lee shɛba lee yɛra ni Jibrilu daa nyɛla nafha fi jaybi dir'aha, fatahlat nafhatun fi jawfiha fahama bihi. Allahu akbar, Allahu akbar. To, Naawuni nam galisiya. Afa nim maa ni shɛba ni yɛli shɛm m-bala. Ni Jibrilu daa kul nyɛla ŋun ku puɣisim kamani a yi ku zaŋ sani o ku niŋ di naawuni maa ka pɔhim maa ka chaŋ ti kpi. Naawuni n-chɛ ka o puɣisi pɔhim maa. Di nyɛ pɔhim maa n-chɛ ka di naan chɛ ka o puɣisi pɔhim maa, ka pɔhim maa chaŋ ti kpi n-leei manii. Ka di pa manii shɛli ti ni mi tiŋgbani yaaŋa zuɣu la, ka di ku beni hal nti lɛbi ʒim maa. Manii kpi zaɣ pihinahi ka di leei ʒim, zaɣ pihinahi ka di lɛbi ʒim. Tapina din kanna ka di lee niŋ kpalli ka binshɛɣu binyɛra maa dii tɔri tɔra ti niŋgbuŋ maa ka di tɔri tɔri di tɔri tɔri niŋ kpalli ŋɔ puuni. To afa shɛba ni yɛli ni puɣisimi pɔhim maa ka chɛ ni a o ni ku kana ti yɛli tɔŋ maa ti ŋmaligi maa ni maa Naawuni chɛ ka o kpuɣi puli maa Naawuni n-chɛ ka o kpuɣi puli maa o ni kpuɣi puli ŋɔ maa ka beni di pala ti ni kpuɣi puli ka be ti shɛm la ka lala n-nyɛ li to o ni labina nti kuli fuɣi noli ka beni o bi yɛli so shɛli o kɔndi kum be bee jiŋli maa puuni n-jɛmdi Naawuni. O ma duɣi mi ni o ti jɛm Naawuni, o di jɛm so pahila Naawuni. Dinzuɣu bela jiŋli ni ka jɛmdi Naawuni, ka so kpuɣi ma ka di bi فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة. Yo, Naawuni sɔŋ ti nam buɣa, a chɛ ti teei paŋ ti, ka chaŋ ti nyɛla ban yɛn paɣisi ninvuɣ O ni gbubi puli ŋɔ maa beni ŋɔ maa, o ni be bini ŋɔ ni, o ni kuli beni ŋɔ maa ka diri ka nyura, ka puli ŋɔ beni. Puli maa, Naawuni kɔŋko m-mi di ni niŋ dabisi shɛli. Saha yini, saha ayi, saha ata, Naawuni ko m-mi li. Ka di kuli leei di yɛndɔɣa. Allahu Akbar! Ka puli maa kuli beni kuli leei di yɛndɔɣa. Ka saha shɛli di ni leei di yɛndɔɣa maa, Faajaha Mahad, ka dɔɣibu kpuligibu ŋɔ gbahi puli ka Naawuni lee ti ka o nya dɔɣibu kpuligibu. Ka dɔɣim kpuligi na, ka gbali ya naai. Ka dɔɣim ni kpuligi ŋɔ na, ka o niŋ wula? Ka o yiɣisina, o yina, ka o zaŋ dɔɣibu yini. Di kpuligi ŋɔ kuli niŋ kaman ti ni ku yɛn dɔɣi ka di be ti shɛm la. Lala ka Naa niŋ maa, ka di be m-baɣig o, ka o zaŋ yina chaŋ katiŋa makanan ba'idan an ahliha khashiyatan an yu'ayyiruha bilwilati min ghayri zawj. Ka di nyɛla dabiɛm m-mali o, subhanallah. Ka o yɛn chaŋ katiŋa, wula yɛltɔɣa m-bala, ka o chaŋ katiŋa ha, doo ka shɛli kam zaa ha, dabiɛm m-mali o, o niriba maa, wula ka bɛ yɛn yɛli, wula ka bia yɛn yina, ka doo kani, o pala o niŋla amiliya, ka di nyɛ ŋun be deei Naawuni, ŋun be Naawuni duu jɛmla n Duuma Naawuni. To o ni yina ŋɔ maa, o niŋla n-chaŋ ti ʒini ya polo, bisimila. Ila jiz'in nakhla. To o chaŋ ti ʒini tobin ti birigu gbini. Tobin tia din kamani ti ni ŋmaai ka chɛ zaɣ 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 gɔrili ka yɛn boli maa zaɣ zaɣ gɔrili ka yɛn boli maa to ni ku boli shɛm maa to tobin ti birigu gbini zaɣ kuŋ o kana ti ʒini di gbini o kana ti o kana ti miri di gbini maa na ka bia wolisiri ni o jina maa ka o naan ŋme kuŋ chimdi ma naawuni lala saha ŋɔ maa o mi o nyɛ din paagi o shɛm maa tiha ka kamani ti yɛn ku yɛn dɔɣi ka di niŋ ti shɛm la ka di kuli niŋ doli maa ka o ku mali tiha ka tiha pam be o suhu ni ni ka o yɛn dɔɣi bia ŋɔ n-zaŋ bia ŋɔ chaŋ ti yɛli wula yaha bia yina n-ti be o sani ashee bia mi ka doo miri o ka bia kana ka nimaani maa ka o ŋme kuŋ chimdi ma na ka o fabili ka a ti mo. قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. Allahu Akbar. قالت ويا يا ليتني كنت بحياتي مت قبل هذا، مت قبل هذا اليوم. كنت ولن ذا بزغ درس، كنت ولن ما زغ درس إربون في بوين زغ درس لهم بيولا بيكان يلا ونولا وندكوكاني ka ku nyɛla ŋun bi pun kani bee ka di nyɛla n nyɛla bin ku tam so yɛla bɛ ni mi so bɛ na ʒi mi o gba o na ʒi bɛ tiŋgbani yaangi zuɣu nimaani maa ka shɛli kam zaa bɛ ku yɛlila tɛha ni dabiɛm n gaabu ka o mali ka o niŋ wula ka o yɛ o tɛha maa yɛli bondiyɛn n daa pun kpi, bondiyɛn n daa pun kpi di daa dabisili ŋɔ ka bɛ tam yɛla gba. Dama ka shɛli kam zaa ni o mi kaman niriba bɛ ku tooi yɛlimaŋli, anna n-naasa la yusaddiquunaha fi khabariha, o lahibali ŋɔ maa bee niriba ku tiri yɛlimaŋli. Bɛ ku tiri yɛlimaŋli bayan o nyɛla ŋun nyɛ ŋun jɛmdi Naawuni, ŋun nyɛ Naawuni jɛmda. Ti ka ti paai ŋɔ maa, bɛ ku tiri yɛlimaŋli bɛn yɛli ni zina ka o niŋ, bɛn yɛli ni zina ka o niŋ, di zuɣu lala zuɣu ka o niŋ, lala zuɣu ka o ŋme kuŋ yɛn ni kal yaa laytani bɛ Yesu kabila haka Yesu ŋun daa zaaba. Yesu ni mali zuŋɔ dabisili ŋɔ iri pun kpi pɔi ni ŋ-ŋɔ maa. A bi nyɛla ka di nyɛ bɛ ni tam so yɛla, bɛ bi lahi teeri o yɛla, o kpiya ka di wɔɣa, amaa ti ku ʒiya ŋɔ ti ban daa kpi yuun pia nyaaŋa la, bɛ bi lahi teeri bɛ yɛla, bɛ ti teeri bɛ yɛla gba ni yuui ka bɛ lahi teeri bɛ yɛla. Naawuni gbubi ti nambɔɣu ka bi sabili ti Duuma Naawuni lana. Ka di saha nyɛ Naawuni dabisi yɛtɔɣa kpe. Biɛri maa ni mali o maa na ka o yɛri tiri Naawuni maa. O yɛri tiri Naawuni, Naawuni zuɣu ti nam, Naawuni zuɣu ti nam, Naawuni zuɣu ti nam. فناداها من تحتها ألا تحزني. To ka n ka yi ka boligu bol o lɔŋ ni gbunni min tahtiha alla tahzani. فناداها ملك min tahti النخلة tia maa ti dorigu maa tobin tia maa ti dorigu maa lɔŋ ni ka boli ka yɛtɔɣa maa yira qailan laha naan yɛl o laa tahzani di niŋ suhusaɣiŋgu lihaza al-amri lala yɛla ŋɔ di chaŋ suhusaɣiŋgu lala lala yɛla ŋɔ ŋɔ ku chɛ tɛhiri o tɛha lala maa tɛha shɛli o ku tɛhiri maa zaa bila zaa ŋun ʒiya tɛhiri shɛli maa ka Naawuni maagi o suhu maa o chɛ ka o suhu saɣim na di lala yɛtɔɣ shɛli din ka ŋɔ maa din kana ŋɔ maa. قد جعل ربك تحتك سريا. Allahu Akbar غير أدونا ونيا قد جعل الله أي جعل لك جدولا سبيلا وهزي وهزي إليك بجذع النخلة تساقط. أكبر أدونا ونيا وتكبر يجري أمامك. قال ابن عباس، ابن عباس يا ضرب جبريل برجله يجري أمامنا أبل لتنبني فظهرت عين الماء فقم داينا أصبح كن يحصل فترى فقم ما كنا نشعر جنبه وترفع ونعير وخزي إليك بجزء النخلة أي بامو تبنتي وما تساقط عليك رطبا جنيا. Wasu hannu ba da binti gurno ma ne za ku ma ya bisa za ku ma no kamar ai ai ga ban tontoro ba ba na dam na dam dam lo mo dimi to dam ban ya za ya ti kun biyo ti kun ti gurkun in shaya to ba dam dam o ga mara diyan dam me no to dam amma na wun kadar mun nan ma un ba ma kan ma wala la akbar dam masha Allah Nana Maryam hata kubuza jiwu fara ka musa ta bisu ba su jiwu fara zurna wun ko da zurna wun sanna na sa ta za ka ta ko su ta hanci wasu hawa ku ba gan ma to sa ku alega din lu din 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 bule kai ido bino an lura ta dobin ma han lura ka aji ka nura ka katin mare a gida ma sa ka kamar wanda gobe su samu shalla ne ne dogo burge na ku ci har ci ha ma on ba du ka shalla wala karbe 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 tira morna e morna musari be ti ma so na far ka yi varina n-yi binwala na n-dira ka o puhi ba, ka bɛ yina ka Anabi Sabibu alayhi salatu wa salam ka o yina ka daa kpaai Naawuni zɔbisinim maa. Ka naan yɛli o wula? Naan yɛli, N-nyɛ kom doya la, kom yina nimaani. N-nyɛ dobino, ka naan yɛli ni wula? Ka puli bɛ ni. Fakuli washrabi wa qarri ayna. Ka ti naan yɛli, To pumpɔŋɔ ni dima, ay kuli min haza ratab shadihi, dim nima do binshɛli din daa yina maa, ka ti mi do binshɛŋa ŋun maa, do binshɛli din nyaɣisi gari ti ni mi ti ni diri shɛli. O yɛli, Dima, maŋmaŋ ŋuna pun fali puuni ka di yina maa, ka di niŋ wula, dama ti biri puuni ʒɛya saha yinga ninkɔbili neebu ka di niŋ wula ka di bili ti bina ka naan ti duma o shɛla bia bɛ ka nyu ko shɛli din nyɛ ko shɛli din nyɛ ko nyaɣasiri sɔŋ ka chɛ ka di doni zaɣ bili sɔŋ a maa o ka bi ayina di ka a suhu ka niŋ suhupiɛlli a yi tibi nafsa bi haza al-mawludi wala tahzan niŋ suhudoo ni suhupiɛlli ni bi so a ni yɛn dɔɣi ŋɔ maa. فإما ترين من البشر أحدا فقولي فإن رأيت أحدا من الناس فإن كان يسوع يربطون سوء وسألك عن شأن المولود وبها بيك أسوان ما يتوعى. فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. فقولي إني نذرت للرحمن صوما. من يا أي نذرت وصمت لله تعالى. أنا كبرنا صويا كل صوميا صوميا جلي تعالى. كذا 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 وصمت لله تعالى كل من صمنا. فلن أكلم اليوم اليوم. فلن أكلم اليوم إنسيا. وزوما درس المياه. أبي التعصية تعقر بسو مبين جري تعقر بسو إنسان زاها بين تعقر بسو زو دعوة تو يتوشى ما أبي ما يا آية آية إما جل آية زمتا يكتب القفر الكلام ما أفر أفر الأبالي تعقر جري يكفيها ولدها ذلك فتكون آية باهرة دل دل أنا جاب من دون من أبلا يجري يطلع، ما أبلا يجري يطلع، بيجوا ما مو يجري يطلع، بيجوا ما مو يجري مو يجري يطلع، أبلا يجري يطلع، ما أبلا يجري يطلع، ما أبلا. فأتت به قومها تحمله. بس أودي أبوبي مو، مباهون يرسلنا تحمل مبوبي باها، بيجوا إنسا على يديها بقولون. O ku zaŋ bi mirtina yiŋa ban ku nyɛ o soli o ku kpɛrina ban ku nyu maa ka bi yɛli wula. قالوا يا مريم لقد شيئا فريا. يا مريم فلما رأوها ban ku nyu وابنها بيامين بهما عظموا أمرها واستغفروه وقالوا لها كبير لكن جئت شيئا يا مريم أجب أنا بن شعر كشف من شر عظيما منكرا من شر قصفات تاغا كانيت بنزع صح صح بومبلا بواني بومبلا بوا بومونا سو بني يقول بيا ما أنا نمشي ما كل ما سو بني يقول بيا كبير ما هو مرفوع ناوني ما ناوني كل تشي ما منا ما كون كون إما سهل بلين يلي دبالين يلي شرالين يلي الله أعلم ناون كون كون سو بني سو بني مرفوع تبتك ربك الأعمى قال أه وتحنا أشياء تفكرنا والله أنت شيئا عظيما توقع يا أخت هارون يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك با كما يقول يعني هارون تزوقع Ay falamma ra'awha wa ibnaha bi binti min ma kamar ay ya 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 shabihatu Harun as-salam ya nye ŋun nye ŋun ŋmani Haruna jiŋli puuni ibada puuni ka kam Haruna la Haruna maa o lahi nyɛla ŋun gba jɛmdi n Duuma Naawuni ka bɛ zaŋ o tom maɣisi ay bo ka yɛn kana ka zaŋ boli o ukhtu Harun Haruna tuzɔpaɣa o gba ni jɛmdi Naawuni shɛm maa ka bɛ zaŋ o Haruna tuzɔpaɣa yayin Haruna tuzɔpaɣa o pumpɔŋɔ na ma kana abu rajulan fajira a ba pala ninvuɣ yoli a bi pa bibia o pa zaɣ biɛɣu o pa zaɣ yoli ka paɣa ti niŋ shɛm ŋɔ. وما كانت أمك بغيا. To a ma mi gba zaa ha yaa o pala paɣ yoli o ni pa biɛɣu molo ka bihi biɛɣu molo m-bala o pala paɣ o pala paɣ yoli o ni pa biɛɣu molo o pala zina lana ka bɔ ti niŋ bɔɣa ti niŋ shɛm ŋɔ maa ka a nyɛla ŋun be yi shɛli din nyɛ lana n-jɛmdi Naawuni ka sokam mi a ni a jɛmdila a Duuma Naawuni ka bɔ ti tahi bɔ yaɣa nyɛ ŋɔ bɔ n-ʒi ŋɔ na ka di yina قبل أفلت تذهب هارون ويا رجلا صالحا من بني إسرائيل في بني إسرائيل إلى هارون ما كان هارون رجلا صالحا من بني إسرائيل مشهورا بالصلاة فشبهوها هارون رانيا صالح من بني قرآن ينفسون لكن لنا ونفهم نتكلم مهدوها أرزانا مريم إن أنا مريم كان يزعصون إن لا مشملا أرزانا زوجه السلطان أرزانا السلطان كي ينفسون يا يا أوت هارون شو نزو دبلا نزو يا كتير تتها كما أنا موسى إيه إذا نرمى بالهارون كم من نزو تمام بس هبون بقول ما تبغى نفهم يبيو ni o ce ma ce ko so sa bi ti buhaya in yan bawula fa quli inni nazartu lirrahmani sawma a zaŋ o paai ka bi buhari ya in yan ma na dole no cin ma na wurin ma na bi yiri to so so فأشارت إليه to sa mun ko na ma ka yiri mun ku yiri to an wasa tin na ma mabra ku dole mun yu kabla anna kabla ku yiri kan ka yiri to an wasa na za من ذات المعطي نازاها من أولى فأشارت إليه والتربية ومهلة بها ومهلة بها كم يولى قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا لا أكبر أشياء كم يمي بشعر بجاني كم هو كم من تربية وما تبغى مهلة بها بيكلا لا وأشارت إلى عيسى ليكونوا يسألونه وبهم وتصل تعشر بها قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا أو كم يرى قالوا قبل هاي لا جوسم بوا وهم بولا جبان بوا كتبوها يتوها كامي تتلا بليان بليان ولا دوزو ولا كوي لا زوزو إن يمونا بوا ما بيلي كم كان شيء وما كان بارمن دوزو وما كتبوها لنا تبوها لنا بوا يلي يتوها أنا ميا كبير يلي يتوها بل يدي تباشر منا نعم سلام قال إني عبد الله آتاني الكتاب الله أكبر بس مكو يلا تنازاها كان أنا أنا مثلي ني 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 ووزو وني يبلغ عبد ووزو كيولا قال خويا إني عبد الله أي قال عيسى في كلامه هنا كلامه أنا عبد الله أنا عبد لله ما يلا الدبل ناون دبل ناون نما من وتوسم nka ba malama ka za ni tabta kan ngwale ya wo tana jinya tana jinya so ka ta wona gbe ka she kara ne ko mbara ko te de tana lamba te tana nyala eh mi shawde nye pa da lamba ko di ko so wala ko te ko te ko te lamba alba ai ka she kani nyanga ke to ma mi ku yuna ke ba za ta ba ne ka bunda iman ma annabi sai ba آتاني الكتاب ويبا دمنا وتمالي تافي تما قرآني كتاب ما قرآن ما بلا وجعلني نبيا تسها وتما قرآن كذا ربي أن يؤتيني إنجيل إنجيل كويما دمنا نونا كون فكمسي نيرا النبي Ka o ti ma bimbo ni o ti ma la bimbo, Injiila, Qur'an ba. Wa ja'alani bimbo nabiyya, ka chɛ ka n nyɛ Annabi. Ka chɛ ka n nyɛ Annabi. O ni kuli yɛli lala, ban ʒe tooni la ka ban di ban suhu ni ban bɛ diri yi maai ni yɛtɔɣa ŋɔ daa kuli yɛli li m-bahi ba na, ka ku nya ti ni kuli yɛli yɛtɔɣa bahiri tab shɛm la maa, ka ku nya polo ni kuli kuli yɛli bala maa, ka di nya Duuma Naawuni kadara ni o nam ni o toosim ni paai shɛli. Ŋɔ maa zaa di wuhi ti ni ti baŋ kadama Duuma Naawuni beni. Naawuni yi kani, wula ka ŋɔ niŋ zaa ni tooi niŋ? Ka paɣa ʒiya ka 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 doo bi miri o, ka bia kpe, ka bia kpe puli ni nti zooi n-yina, n-yina ka nyɛ bia liɣidoo ka yɛri yɛtɔɣa. Zundaa maa ni o ko, maa ni o ku pili yɛtɔɣa tɔɣisi maa, ka o yɛli yɛtɔɣa ti ba maa. Ni o ku yɛli yɛtɔɣa maa ti o bi lan yɛli yɛtɔɣa hali ti ni zooi ba. Naawuni nam ni o rahima. N-yɛli ba yaa, To Naawuni ti ma, Naawuni Naawuni niŋla Naawuni kul zali fukumsi kadama yaa, o ti ma la bimbo, Atani al-kitab wa ja'alani nabiyya, ti ma litaafi din nyɛ Injil ka chɛ ka n nyɛ anabi yi sunsuuni. Ŋun ti bi be doli Naawuni ka doli yiriŋ ka niŋdi ba waazu, n ni leei waazu ka wuhiri ya din tuhi kamata ni yi niŋ shɛm, ka lala mi n-daa shɛli niŋ. Ka ti chɛ wa ja'alani bimbo. Wa ja'alani mubarakan aynama kunt. Ka naan chɛ ka n nyɛla wula, ay ja'ala fiya baraka, ka chɛ ka n puuni alibarika beni. Ka nyɛ o chɛmi ka n nyɛla ŋun nyɛ alibarika lana, aliheri ni tuun shɛli kam din nyɛ tuun suma, a ni yɛn bo tuun shɛli kam din nyɛ tuun suma n-nyɛ dab so ŋun nyɛ dab so ŋun nyɛ ŋun yɛn tum Naawuni ni bɔri shɛli bee yɛn miligi Naawuni zaligu luɣili kam zaa ha, inama kuntu bee luɣili kam zaa ni be n nyɛla ŋun yɛn niŋ ŋun yɛn tumdi Duuma Naawuni o ni bɔri shɛli bee yɛn miligi Naawuni Naawuni zaligu luɣili kam ni be zuɣu. Yi kpɛhim n yɛtɔɣa ŋɔ maa di nyɛla wa'azu karili n-zaŋ tin ya. Ŋun nyɛ biliɣi doli ka yɛri ba maa, wa'azu karili n-nyɛli n-zaŋ tin ya. Yi puuni shɛba ban niŋ wula ban zaɣisi Naawuni dolibu ka zaŋ ka zaŋ binshɛŋa kpe n-zali Naawuni la, o baŋmiya kadama Naawuni o beni. O beni, o kani, n gba kani, n gba di ka, di bee m-beni. Naawuni beni, o chɛmi ka n nyɛ aaya n-zaŋ ti dunia zaa ha, ka yi kɔŋko hal ka hal ka chi dunia ti galisi. Ka di ka ti ka ka din ka Naawuni zaŋ ti Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka ti karindi li ŋɔ maa, ka chɛ ma. وأوصاني بالصلاة. O zali ma ni ka yɛli ma, Ay wa asani bi muhafazatin ala salat, o niŋ ma o niŋ ma wasinki ni nyɛ n nyɛ ŋun gbubi jiŋli n nyɛ ŋun gbubi jiŋli puhibu puhirili viɛnyɛliŋga. والزكاة ما دمت حيا. To saha Ka ti ka nyɛ ŋun kanna, ka nyɛ ŋun nyɛla ŋun yɛn niŋ zaka yihibu muddatul hayati, nyɛvuli nyɛvuli ni yɛn be ni kpe m-bali ni kpe nyɛvuli ni kpe m-chaŋ ti paai shɛli kam zaa ha, ni kpe m-be tiŋgbani ni a shɛm la. Naawuni ŋun niŋ ma fuuru ni n jɛmmi ŋun Naawuni puuni jiŋli ka yihim zaka, ka yihim zaka. Nimaani ŋɔ maa, puuni jiŋli ŋɔ kpee ŋɔ maa, a nya ŋɔ, bia liɣi namla ka o yɛ ti jiŋli puhibu ŋɔ maa, ka ti wum li ka bɛ zaŋ ka bɛ zaŋ tum tuma, ka niŋ fɔbuɣili m-bi puhiri jiŋli. N puhi ti suhuyurila. Ti mi shɛba beni niriba ŋɔ yi ka ti ni puhi niriba ŋɔ ni ku dari naa maa ti yɛn zɔri. Ti bi lahi puhi niriba ŋɔ mi beni ŋɔ maa ti shɛba mi beni niriba yi beni ka ti yina zamaatu ni n-ti puhi jiŋli niriba yi naagi ti ni zo ka chɛ zamaatu ka zamaatu mi jiŋli ka di mali anfaani pam. Ti paŋ ti maŋ zaŋ ti niŋ nimmohi ni jiŋli maa ti mini ti bihi zaa ka ti niŋ nimmohi ni jiŋli ti ban puhiri jiŋli ka ʒili la ti bɔhima a puhiri jiŋli to di ŋmanila kaman a kuli nyɛla Sa sokam niŋdi ka a gba niŋda. Zimsi ni a bohimda, ninkurigu n-nyɛ a, bia n-nyɛ a, bohimma. A ni tooi chaŋ katiŋa yomyoma di ku bela sani yoma. Bohim, bohim nyini bi shɛba ban chaŋ karim maa, bɛ nya ma n-ŋɔ ŋɔ ŋɔ, n-ŋɔ ŋɔ ŋɔ ka bɛ wuhira ka bɛ yɛri ka a wumda. Bee bɛ ni yɛri FM zuɣu la ka a doli li wumda. A kuli bɔhira, a kuhiri bɔhira, insha Allah, a kuhiri bɔhira Naawuni yiko puuni, a ni baŋ a kpiɔŋ ti tariga. Bee ka lala, a ni baŋ a kpiɔŋ ti tariga. Ti zaa ni ʒi ŋɔ, ti na bi paŋ Naa, ti na kuli bɔhindimi. A ni baŋ kpiɔŋ ti tariga ka kpibu naan paai, kpibu ni yɛn paai ka Naawuni ku o zuɣu a nambɔɣu. To a ni yɛn bo jiŋli maa din ka Naawuni zaŋ pirigi yɛtɔɣa zaŋ ti daanabi Salihisa bee ka lala? Ka kpiɔŋ maa ti baŋ kaman yɛtɔɣ kara bee jiŋli yɛtɔɣa. A yi kul niŋ fɔbuɣili ka jiŋli ti wali, jiŋli ti wali n-niŋ jiŋ gbaɣu, to yɛlli n-nyɛ daadam maa. To jɛn puhiri n-daa nyɛ o maa. O lahi nyɛla jɛn puhira, insha Allah. Kpɛma. وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. O daa zani nimaani ka lan yɛl o, ka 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 yɛri ba, Ai وجعلني بارا بوالدتي, o bi yɛli o ba ni o ma. O yɛli ka la ka Naawuni chɛ ka n nyɛla ŋun yɛn ŋun nyɛ muhsina biha, ŋun nyɛ ninvuɣ suŋ. N-viɛlgiri m ma, n-jɛmdi m ma, ka viɛlgiri m ma. A bɛ yɛn zaŋ Naawuni jɛma jɛm a ma, ka naan zaŋ Naawuni jɛma ka n zaŋ jɛm a. A ma jɛma bela di ko, ni a ba jɛma ka di be di ko. Amaa kpe ŋɔ Anabi Musa ŋuna ŋun ka ba, o ma lan ma, o ka ba. Di zuɣu o boli ba yuli, o yɛn ni o jaɣili ni Mubarak bee o. ولم يجعلني جبارا شقيا. Anabi Isa ka Anabi Isa ka ti yɛli bee o nyɛ o chɛ ka n nyɛla ŋun nyɛ m ma viɛnyɛliŋga, ka lan nyɛ ka bi chɛ ka n nyɛ ولم يجعلني جبارا شقيا, o bi chɛ ka n nyɛ bibia, o bi chɛ ka n nyɛ bibia din galisi, din nyɛ ŋun tibigi o maŋa ŋun tibigi o maŋa n-duh o maŋa n-zaŋ pa biɛhigu zuɣu, n-zaŋ pa biɛhigu zuɣu. Bee nyin ŋun nyɛ ŋun nyɛ ŋun nyɛ ŋun deei ŋun nyɛ zuɣubiɛɣu la, nyin nyɛ ninvuɣ biɛɣu kaman ban ban be Naawuni, ban jɛmdi binshɛɣu ka pa Naawuni ka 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 niŋdi yiriŋ. O pa o bi kpuɣi o maŋ duhi m-pa yi zuɣu. Bɛ ti yɛri ban nyɛ zaɣ suma, o bi yɛn o bi kpuɣi o maŋ duhi m-pa bɛ zuɣu. O kul nyɛla ŋun nyɛ ŋun tibigi ŋun tibigi n-duhi Naawuni. So o nyɛvili puuni zaaha, ni o bi yɛn o bi yɛn duhi o maŋ. O bi chɛ ka Naawuni bi yɛn chɛ ka Naawuni bi chɛ ka n nyɛ ŋun yɛn duhi m maŋ, n daa gbarigi o maŋ, kam kam o nyɛla ŋun gbarigi o maŋ. Man naa ni niŋ o shɛm ŋɔ, o di yɛn duhila o maŋ zuɣusaa, dama o ka ba bee ka lala. Chɛmi ka o ma o ma yi o yi o ma sanna ka so bi ka so bi deei ka doo bi shihi o ma. Di kɔŋko nyɛla o yɛn malimi n-dɔɣira, amaa di ka Naawuni bi zuɣu, Naawuni Naawuni bi chɛ ka o nyɛla ŋun yɛn dɔɣira n-tibigi o maŋ m-pa m-pa ninvuɣ suma zuɣu bɛ ti yɛri ban pa ninvuɣ suma. O nyɛla ŋun yɛn gbarigi o maŋ ti ninvuɣ suma. N-gbarigi o maŋ ti ban pa ninvuɣ suma ni bɛ doli Naawuni, ni bɛ tum Naawuni tuma. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. O di naai bi kpiɔŋ maa yɛtɔɣa maa zaa, Ayi, salaamullah alayhi, Naawuni tiliginsim bela n zuɣu. Naawuni zaŋ o tiliginsim maa zaŋ pala n zuɣu. O zaŋ pa n zuɣu bɔndali fi yawmi wuladati, Yaha shɛli m mali ku dɔɣi ŋɔ maa, m mali ku dɔɣi ma dabisi shɛli ŋɔ maa, ka Naawuni zaŋ o tiliginsim zaŋ pa n zuɣu, o fi yawmi mamati, ni yuun shɛli ni yɛn, dahin shɛli ni yɛn kpi. N nya, Assalamu alayya yawma wulidtu, wulidtu maa bɛ ni dɔɣi ma dahin shɛli, wa yawma amutu, dahin shɛli ni yɛn kpi. Dahin shɛli ni yɛn kpi, yabo Naawuni zaŋ ti nambɔɣu, wa yawma bɔmbɔ. Wa yawma ub'athu hayya. To, ni dahin shɛli Naawuni ni ti yɛn yiɣisi ma Ka m bɛn nyɛ bɛ chiyaama yiɣisibu m-bala maa. Anabi Isa ŋuna nyɛla zaɣiliɣu naba la, ka Naa pun zaŋ yɛtɔɣa ŋɔ zaa leei o zaŋ tɔɣisi o. O kul nyɛ zaɣiliɣu ka yihi niriba waazu. Di kɔŋko bi saɣi ti ni ti baŋ ni Naawuni beni ti ti bɛn yiɣisi ti, ka ŋun yɛli ti ni ti ni dahin shɛli Ruji hayyan min kabri, dahin shɛli ni yɛn yina n-nyɛ zaɣ n-nyɛ nyɛvililana yi gbalilan na. Ti ni lihiri ni o kpe a kpe gbaliŋ a ni kabisi kabisi muɣisi muɣisi ka biŋkɔbiri mi nyihiri chani chaŋ tinsi ni haliya ti ʒiya ŋɔ ti shɛba ti shɛba ti niriba shɛba gbala ban kpi ya ŋɔ gbaba kɔba n-do Maka yiŋa shɛba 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 kɔba di be Madi eeh Waɣido polo n-ŋɔ polo tinsi ka bɛ ni bi gɔrimi ginda bɛ nyin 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 nyini ŋɔ maa bɛ ginda bee ka lala ka bɛ chani ginda di zuɣu dabisili maa ti ku yɛn paagi. Di saha nyin mi nyɛvili ŋɔ, nyɛvili ŋɔ di nyɛla nyɛvili m-be zuɣu m-be di hayati barzakh. Di nyɛ zaɣ biɛri shee maa ka a wumdi biɛla biɛla, di nyɛ zaɣ biɛɣu shee ka a lan wumdi gba zaa ha biɛla biɛla. Naawuni sɔŋ ti nambɔɣu ni ti zaɣ biɛɣu shee ŋɔ maa. Di dahin yiŋga shɛli kiyama ni yɛn yiɣisi ŋɔ maa, ka kɔŋ bɛ nɛma maa yiɣisi ŋɔ maa, ka kɔŋ bɛ nɛma maa, bɛ zaa yɛn kpimi m-pa taŋkpaɣu maa ni, ka bɛ zaa lan vaai yiɣisi. Bɛ neen sokam ŋun nyihi a nimdi, ŋun mi nyihi a kɔba, lala bɛ nɛma maa, o niŋ wula? Bɛ zaa, ti seconds ka di yɛn bɛ yɛn buɣili bahi na, ka kana ti kpi kamani ti kpuɣi nyin ka nyee, ka kana ti kpi ka a paai yiɣisi. Kiyama dabisili m-bala. Naawuni zuɣu ti niŋ bɔɣa, ka chaɣisi nyɛla bala ti yiɣisi kiyama yiɣisi ni yiɣisi ni ahlan wa sahlan. Naawuni niŋ ti katari bala. Ni di tɔɣ shɛli Anabi Musa, Anabi, Anabi, bee Anabi Musa, Anabi Isa ni tɔɣisi n-ti niriba maa m-bala. O tifl radi'a ma'a, o na nyɛla zuɣukuɣuranlana ka nyɛ ŋun nyɛ ŋun na gbubi bihili mɔɣira. To lala n-nyɛ li o da o Duuma Naawuni jɛma. O Duuma Naawuni jɛma polo, o nyɛla biliɛɣu ka piligi Naawuni jɛmbu ŋɔ. Ka piligi Naawuni yɛtɔɣa ka Naa pun zaŋ wahayi ŋɔ ti o ka o yɛli yɛtɔɣa ŋɔ maa ka nyɛ ŋun jɛmdi Duuma Naawuni hali ti paai dahin shɛli o ni yɛn kpi. A nya zuɣu Naawuni ka lala ninsala ka o ti yɛla Naawuni yɛtɔɣa ka a ni di kahina. Ka a saŋ ni lee yɛla ni ninvuɣ shɛb ban yɛli ni wula ni Naawuni nyɛla dibata, Naawuni nyɛla dibata bee Naawuni nyɛla o yuli maa Anabi Isa, Anabi Isa ma la ka shɛba yɛri, la ka shɛba yɛri, Nasara nim maa di shɛba yɛri lala ka shɛba mi naan yɛra, ka shɛba mi naan ti Musulimi mi yɛli ni innama abdu rasul, o yɛli ma ŋuna ma nyɛla wa rasul, n nyɛla wa rasul, n nyɛla Naawuni dabili ka nyɛ o tumo. Ayɛbɔ, di lala saha maa bɛ zaa man niŋdi o ni yiɣisi na saha shɛli la ka di kul saɣim ka kul yɛli yira ka ŋun yɛli ni ayi bɛ ni nyɛ shɛm maa ayi Naana Mariam o daa niŋla zina shɛba n yɛri shɛm maa Shetani n-nyaŋ ba ka bɛ mali shɛm maa bɛ ni yiɣisi na wum li kaman Anabi Yisa Anabi Yisa ŋɔ o daa nyɛla bi'biɛɣu Ka yɛli ti, ka yɛli ti ŋɔ yɛtɔɣ shɛŋa ŋɔ n-tɔɣisi ŋɔ maa. Zuɣu ka Naawuni lee yɛli ma, O yɛli ti yɛtɔɣa ŋɔ ti ti daa niŋ Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di zuɣu n-nyɛ bɛ yɛn zaŋ ka yɛri shɛm m-bɔŋɔ, hal ti paai ti zaamani, ti zaamani ka shɛba gba zaa be na beni, ka bɛ na gbubi li hal ni zuŋɔ n-na yɛri ba lala, ni Naawuni bia n-nyɛ o yuli maa, Anabi Yisa bɔ, Naawuni bia n-nyɛ o, o ma nyɛ Naawuni bɔbɔ. O ku lahi yɛli ni Naawuni zaŋ ti niŋ bɔɣu, Naawuni zaŋ ti niŋ bɔɣu. Bo ka ti ma naan yɛli Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? So o yɛli ti Annabi maa, o bi yɛli ti Annabi ka o yɛli niŋ ti Qur'an puuni, ti gba lee kpɛla dɔɣu n-doli lala yɛltɔɣa ŋɔ maa chana, ka di ka ka lee ka lee ka nyɛ ban pahiri. Zuɣu Annabi Isa o ka ba, o ka ba, Naawuni kadara n-yihi o. ذلك عين مريم قول الحق الذي فيه يمترون. Allahu Akbar. Lala ŋɔ maa yaa ŋun nyɛ ŋun sani ay zalika huwa al-qawl al-haq. Lala ŋɔ maa yaa ŋun nyɛ yɛltɔɣa yɛltɔɣa ŋun nyɛ yɛltɔɣa shɛli din nyɛ yɛlimaŋli fi Isa bin Maryam, Isa Maryam bia, ka o tɔɣisi yɛltɔɣa shɛli ŋɔ din nyɛ yɛlimaŋli n-nyɛ li. Ɛhɛ di zuɣu so di zaŋ o yi zaŋ o n yɛri nasara ni zaŋ o yɛli n-ŋmarisiri kadama annahu ibnullah yɛli Naawuni bia n-nyɛ o maa. Yahuud bee Yahuudawanima ka bɛ yɛli ni Yahuudawanima ban yɛli ni Annabi ibn zina, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ni ban yɛlimi ni zina bia n-nyɛ o, Yahuudawanima daa yɛri shɛm maa, ka Nasaranim mi yɛli ni wula ni Naawuni bia n-nyɛ o, di zuɣu pa Naawuni bia n-nyɛ o, pa Naawuni bia n-nyɛ o, ŋun kam zaa tu Naawuni, Naawuni yaa yaɣiya ni o mali paɣa ni bia, Naawuni ŋun nam ninsala ka ti lahi mali paɣa ni bia, ni boli ka di. Ka ti chɛ yɛtɔɣ shɛli ti ni be, ti chɛ ʒi shɛli ti ni ŋmari pari Naawuni maa. Ŋunkam ŋmari ʒiri pari Naawuni gburila yɛtɔɣa ŋɔ piɛla o ninsal tubiɛɣu ni. Ninsal tubiɛɣu. Di ni o Naawuni ŋun bahi kani, ŋun baligi ti a, ka a niŋ a ni bɔri a ha, ka di ku maan kpɛhi luɣ shɛli zaa ni maa ʒiya ka di dahin yiŋga yɛla paana. Dahin yiŋga kpi paana. Ti pa ni a puhi li polo ka a lee niŋ a ni kpaai yɛn yɛli n-tuɣisi Naawuni zaŋ ti niŋ ka. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhanahu. Yo, Naawuni zaŋ ti niŋ bɔŋɔ. Ai di bi tu kamata ni n Duuma Naawuni, di bi tu kamata ni n Duuma Naawuni ni o niŋ wula, ai tahiza walada, ni o kpuɣi wula, o niŋ kasi ka chɛ ni o mali paɣa ni bia. Subhanahu, o nam niŋ kasi. Domin a nam niŋ kasi ni o mali paɣa ni bia maa, to ŋun kam ti yɛli lala ŋɔ maa, to a kpe shirika. Ayi ŋun kam ti be lala yɛtɔɣa puuni maa, a kpe shirika. Naawuni ka shirika, o ka so ka o nyɛ paɣa, o ka so ka o nyɛ doo, o ka ŋun sɔŋd o. Ŋun naɣ namla ninsal malaikunima ka kuri ba ka bɛ tumdi tuma. A be lala yɛtɔɣa ni a kɔhimi. Naawuni yihi ti di puuni. Idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Allahu akbar, Allahu akbar. To, Naawuni bi zaŋ yɛtɔɣa yɛli ti idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Fa idha arada shay'an hukima bihi qala lahu kun fakana. O ti bɔri binshɛɣu ni di niŋ ayabo, ka o ni fukumsi ba bini maa puuni. O yɛlimi yaa, Ni di niŋ ŋɔ, di leema, bɛ ni yaa kaza leem yaa kaza ka di lee wahala ka di ni di ka wahala shɛli zaŋ ti o, di tooi ʒimi ti nyɛ yim ka di niŋ. Dinzuɣu Naawuni ŋun ni tumdi o tuma shɛm m-bala maa, o nyɛla nadigaŋ naa. Ŋun tumdi o tuma, o ka nyintaa, o ka kpee, ka so soya di puuni zuɣu ka bɛ tumda, lala ti ni chɛ soli N-chaŋ shɛri n-zaŋ o ka o di vi niriba sani, ka di ka di mali ka chɛ o. Di nyɛla ŋun di gbubi sagbana sani, o ni bi tu sagbana kul ni marigi ti bee ka o ŋun gbubi tiŋgbani maa, ka o mali ka chɛ ka tiŋgbani maa ka niŋ la ka di vuugi ti niŋ tiŋgbani puuni. Ŋun naa maa ŋuni n-suuri ba ŋun kom mi li ka tumdi bɛ tuma. Ɛɛn, o bi deei so kani n-tumdi tuma suŋ. Sokam zaŋ hikima shɛli din be o sani ka o gba tumdi tuma, sokam mi li. So ka tiŋgbani yaaŋa zuɣu m-mi Naawuni hikima. O ni kul bɔri binshɛɣu ni di niŋ nti ka ŋun zaŋ kom, kom maa, ti mi kom maa ni yi shɛli na, ka o shiri daa zaŋ nam daadam maa, ti mi lala kom maa. Di ni kul nyɛla mɔɣa koma bee kom ni yirina mɔɣa ni ka yirina zuɣusaa, sagbana zuɣusaa ka di yirina, ti mi ko shɛli din bala. To ni mila ko shɛli din yɛn yi sagbana zuɣusaa maa n-lu tiŋgbani ni. Din luri maa na ka saa maa zaaha n-niŋ wula n-tiri tiŋgbani ka bimbila yirina. Din luri maa na, saa maa din tirila tiŋgbani ni, din yɛn kpe tiŋgbani ka bimbila yi maa, di benimi, amaa Naawuni kɔŋko mi li, so ninsal so bi mi li. Ka di ka di luna ti nyɛla din luna ka di yɛn kpe maa ka di kpe ka bimbila ka di yina. Din bi yɛn kpe maa, din bi yɛn bibili maa, di ku kpe di bi yɛn yina. Di tooi kpe tiŋgbani paai shɛli polo Naawuni ni yɛn niŋ kpe maa. Tiŋgbani maa ni doya maa, di kpemi, amaa di ʒi tiŋgbani, di ʒi polo din yɛn bili. Amaa di ʒi tiŋgbani, di ʒi polo din yɛn bili. Shee Naawuni kɔŋko mi shɛli polo din yɛn bili. Ka bili tili ka di chaŋ ti tuɣi din yɛn bi shee maa ka di bili. Di pa Naawuni kɔŋko yɛn tooi niŋ, ŋuna n-tooi niŋ li. Ka di zuɣu di ti zaŋ ti yɛli kaman a kul kpi di naai, aai di bi naagi, di bi naai, a kul kpi di bi naai. Nyam tiŋgbani maa ni doya maa, nyam mɔɣu shɛli be tiŋgbani maa, di kul doya ka ku niŋ wula, ka ku doya ka nyuhi shɛli yiri maa na. Nyuhi maa din kul yiri maa din chaŋ ti kpe zuɣusaa nti kpe zuɣusaa jin ni, ka di niŋ wula, ka di niŋ ka di sheeri na. Di mini shɛli di nyɛla bulɔk, di nyɛla bulɔk ka di yɛn shee maa bulɔk n chaŋ kpe di yɛn niŋla bulɔk nim doya. Ti ti ʒe ka yɛli sagbana zuɣusaa ŋɔ maa, a ni tooi baŋ ni bulɔk nim be zuɣusaa. Amaa ka naan buɣisili baati na ka di lee sa kom n-ti gbanni na. A nya di yɛn niŋla ka chaɣ ka kuɣa maa be di ni, ka kuɣa maa ya kuɣa maa yirina. Di kɔŋko di saɣi ka ti baŋ ni Naawuni beni. Ka sa saa maa lurina ka ʒiri sakuɣa n-lurina ka ti nya li ka baŋ. Ka ti naan kpuɣi sakuɣa maa m-mɔɣira bee ka lala. Ti ti kpuɣi li m-mɔɣira ka di bi chɛ ti ni ti baŋ kaman Naawuni beni. Ka daa kuli la Shɛtaani n-kuli nyɛ ti mali ti shɛli ti kpɛri katiŋa ka ti labi ti nyaaŋa na nti baŋ ni Duuma Naawuni o beni. Duuma Naawuni beni, ti yi bi labi ti gbaai Naawuni ka jɛm Naawuni ka zo Naawuni dabiɛm, insha Allah, zaa paai ti. Ti ni niŋ hasaara, ti ni yoli tim ka zaadali gba kpibu dali. A kpibu dali ka a dii nya lahiʒibisi maa. A nya lahiʒibisi maa o e o yi daa baŋ daa naan niŋ ŋɔ, yi daa baŋ daa naan niŋ ŋɔ. Bisala yɛla nyaaŋa shɛŋa n ni su ba Naawuni o ni ku bɔri binshɛɣukam zaa di nyɛla wula tuuri Naawuni nyu o yɛn ni kun fayakun ka di leei ni yɛn leei binshɛɣu ka a niŋ ti ka dari ka ka zɔri ti nambɔɣu n-ti a so ni wa akhir da'wana ani alhamdulillahi rabbil alamin ka sahi ti saha maa paai ma'lum ka o kana ti kuli tooi yɛli yɛltɔɣa bɛla. Ka mali sokam bukaata ti o. Hajiya Halima Jamilatu Sawaba, Sista Tauba, Hajiya Saada Fitayili, Afa Salima ti karim ŋɔ, Asiya Sunmolilana, Aziyaratu Aziya Sauda Siyofi, Aziyabu Direba yili, n-tabili redio Sabahi redio nima ŋɔ ban kana ti yaara. Ban yaari maa, Mister Alhassan yila Radio Justice na, Naawuni malimi o yɛla ti o, o yɛla ti o. Mister Abdallah, Diamond FM, Naawuni malimi o yɛla, bɛ ni chɛ bɛ bukaata shɛŋa ka kana ti ʒini ŋɔ, Naawuni mali li ti ba. Mister Mustapha, Radio Savannah, Naawuni malimi o bukaata. Mister Ismail, Sagani, Sagani TV, Mister Alhassan, NTV, Mister Salifu, North Star, North Star Radio, Mister Osman, Suhupiɛlli FM, Mister Alhassan, Justice FM, Mister Abdallah, Diamond FM. Bɛ zaaha Naawuni malim bɛ yɛla. Naawuni malim sokam yɛla ti ba. Bɛ kpatɔɣa maa zaa Naawuni gul li ti ba. Bɛ mini bɛ kpamba ban ʒini ka tim ba maa na, Naawuni malim bɛ zaa bukaata. Ti mi zaaha ban ʒi kpe ŋɔ ŋɔ, ti zaa daaduanima, Naawuni deei li. Naawuni deei li. To Naawuni deei ti suhigu. Ti ni bi tooi teei boli shɛli zaa Naawuni mali li ti ti. Sokam bukaata Naawuni mali li ti ti. To sokam. To n be tuuba paani ma Naawuni yom sokam sani viɛlli. Ti zaaha ban be kpe ŋɔ ti ni suhiri bɔri shɛli kam ka di nyɛ alihayiri Naawuni tim ti, di mi suhiri n zɔri shɛli ka di nyɛ zaɣ biɛɣu Naawuni taɣi n-ti. Ban mi kam zaaha sɔŋ na ka yɛn ni ti di boli wuli Naawuni mi ba, Naawuni yom sokam sani viɛlli. To ti ban zaa ʒi kpe ŋɔ sokam zaa niŋmi o nia ni wun shɛli n-kpuɣi o nuu ka niŋ o nia ka ti taɣi adua. Naawuni deei ti daadua. Naawuni pali ni ti ti. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على طاعتك ولا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا ولا تفتنا في ديننا واجعل يومنا خيرا من أمسنا واجعلنا خيرا من يومنا واجعل خير أعمالنا أواخرها وخير أعمالنا خواتمها وخير أيامنا يوم نلقاك وأنت راض عنا. اللهم يا من على العرش استوى، يا من خلق فسوى وقدر فهدى وأعطى كل شيء خلقه ثم هدى، يا من آمن أضحك وأبكى وأمات وأحيا وأسعد وأشقى وأوجد وأبلى ورفع وخفض وأعز وأذل وأعطى ومنع ورفع ووضع، يا من شق البحار وأجرى الأنهار وكور النهار على الليل والليل على النهار، يا من هدى من ضلالة وأنقذ من جهالة وأنار الأبصار وأحيا الضمائر والأفكار. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت. اللهم اهدنا صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم وفقنا لهداك واجعل عملنا في رضاك. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة، اللهم هذا الجهد وعليك التكلان. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وعاف مبتلانا وفك أسرانا واجبر كسرانا. اللهم طهر المسجد الأقصى من اليهود الغاصبين وأخرجهم منه أذلة صاغرين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصرهم على عدوك عدوهم. اللهم إنهم جفاة فاحملهم، وعراة فاكسهم، وجياع فأشبعهم، ومساكن فارحمهم، يا راحم المساكين ويا عاصر المستضعفين. اللهم عليك بكل عدو للإسلام والمسلمين. اللهم افتح لنا فتحا مبينا واهدنا صراطا مستقيما وانصرنا نصرا عزيزا وأتم علينا فضلك ورحمتك. اللهم أعنا على شهوات أنفسنا وقسوة قلوبنا وضعف إرادنا، ولا تكلنا إلى أنفسنا ولا إلى أحد غيرك. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. يا من خلق الأرض والسماوات العلى، يا رحمن على العرش استوى، يا من له من في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، يا من يعلم السر وأخفى، يا من له الأسماء الحسنى، يا من مع عباده يسمع ويرى، يا من أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. اللهم أكرمنا بكرامة القرآن. اللهم أدخلنا الجنة بشفاعة القرآن. اللهم ارحم جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم بحرمة القرآن. يا رحيم يا رحمن، يا من ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، يا نعم المولى ويا نعم النصير. اللهم تقبل صلاتنا، اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل قيامنا، اللهم تقبل ركوعنا، اللهم تقبل سجودنا، اللهم ادخل سجودنا، اللهم ادخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار. وصلى الله على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين أولي الفضل الجليل والقدر العلي، ساداتنا وأئمتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وبقية العترة الكرام وأزواج نبيك المصطفى وعمي حبيبك وصبتي ذوي الإخلاص والصفاء وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين إلى يوم يبعثون. ونسألك اللهم يا حي يا قيوم، يا من لا تأخذه سنة ولا نوم، أن تعطي السائل منا والمحروم، وأن ترزقنا رزقا حلالا طيبا طيبا مباركا، يا من يقول لشيء كن فيكون. اللهم وفقنا لطاعتك وخدمتك وما تحبه وترضى. اللهم صف قلوبنا من الحقد والطمع والبغضاء والمعاداة. اللهم أحسن ختامنا على كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. برحمتك يا من خلقت جميع الأشياء. نسألك بين الكاف والنون. اللهم اختم لنا منك بخاتمة السعادة أجمعين. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت، خلقتنا ونحن عبادك، ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا، ونعوذ بك من شر ما صنعنا، نبوء لك بنعمتك علينا ونبوء بذنبنا، فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم عالم الغيب والشهادة، فاطر السماوات والأرض، رب كل شيء ومليكه، أشهد أن لا إله إلا أنت، نعوذ بك من شر نفوسنا ومن شر الشيطان وشرقه، وأن نقترف على نفوسنا سوءا أو نجره إلى مسلم. اللهم إنا نسأل العفو والعافية في ديننا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين يديك ومن خلفنا وعن يميننا وعن شمالنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم إنا عبيدك وبنو عبيدك وبنو أماتك، ناصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك، نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وخلاء أحزاننا وذهاب همنا وهمومنا. اللهم اكفنا بحلالك عن حرام واغننا بفضلك عما سواك. اللهم بلغ ثواب ما قرأه ونور ما تلوناه هدية واصلة منا إلى روح نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا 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 آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والقلب سما نحو السماء مترنما لا